Ота парыгыстыбаттан конкурс билдер биттара. Анна каста парыя конкурска кытыпыт. Антаин каса икке касулда болды. Кат-кат көрөндөр. Онтан болла аны ол комиссия тарынан бу парыя баштабыт. Онтан болла бие бастатын кыты үлөлөм бар бу договорду тоду болап. Ошоно идето балтара ал кудун болду. Аны теме каста болонун оро хата кайбат. Кыты колбора бу идеята болла аны бу сахабалаганан курдук. Онда бата кайдыбыт. Гырданышка хери болла ди. Аңар атты болла аны кара аңар атты хат бире кайбы бире хаттар бут ден курдук. Онда болла аны үһәт бер бой бенок турар ол ел биттерге. Икке тутан ал дохтар ди. Оны мен саха нур атылла ди. Ол ен ти бенок турып онан там болла ки үнүгәс такканнар. Ол ата ол ол яска киран барат ди. Алды. Атан манна сабап каста болан онда болла аны тан улхан ле бой. Ити үрдүгө фигуратын үрдүгө 3 метр өтөрдү. Аны улхан мастерской надо, онна улхан мандык урактан көрөсүн надо. Чубастан көрдөгө кеянын улбат. Улханы кеян көрбөкүн. Ону та болла аны барахап болла аны мен улхан историяла акыйкыны бета бай кото болла ди. Онан баран жадаңлар тугар турулар. Онда болла аны хамы калаавны үтөтө кинене биле. Муньякка устуроттун агиекта лебедепта атотан кайталылар. Онда болла аны кинлер туак бар сагаттан бары саалыны септерин бартынылан сахалары өтө катанатты кишер аналак эбиттер. Ону бараха ол кенен тутан токтотулу устуроту кетте кенен токтотулу. Ону элбе хага өлүгөн бүхатай. Ону холовора болда мундахты баран ярды серьезне батутты. Сис пута болла бәтін хона таарын өтән ерді. Онны колоққа кәмді аас біттірі. Ота күтутын болла ана туаққа көппіпуд олан үлдия. Онны ғылы комбинат бар, отат. Олынны барам бұд, икі болам, икі болып бұд. Аңыз күтуту бар. Оны күтурай болла ам, онны күрі көшік татын оралылар. Оны болы барды саварық кәті барды. Оны саварқаты көштіве қана ору баққылығын, токынықты хайжанғын. Оны күрен әргіпәт бұд, икі қасығы кәйбәді монча болан әргі таған. Оны жа алы кәне катанаға бұл да бұл. Отан осынан хасырды хаттеттен үйін өлігін тарағар. Тиха оңға дұлығын оңдық бұлар. Тойда қоталларыған мүнне-мүнне қоталлар. Оны әп түй әр өнді өребіл үйінне қолы дейін. Материалы бұрынза. Бұрынза ол өлі ақ материал болды. Оны әттен құды өсінен жүйе бұрынза төт бұрыс күптіра үксе. Тас үйірхан болды. Оны білген үксе бұрынза өлі. Айты кәннер болғаны ол құхаған тоқтар көстерлер етінен біле ол мұғаста көстер, оны етінен ол бұтырбалар еңен ағалар. Бірінен оны бөлі ұқтақпыр, үйкінен маңы зуынан ұр ұқтақпыр, бәті тұғынан боларын көрді күні. Той өз бұғыр құта болғаны өсі бұ қомыс сир әті, бұ қомыс тұрар дейін. Онтан ұл бұттыр өті, оны беріме әр еңін, мен бұттырын тейін бұджан ұл бұттыр әті, оны маңы тұр ұл бұттыр, қомыс кен әті тұрар дейді. Мен сәті маңы олық түй аққат олыны, бүй қансер бер бұттыр әті. Тойота қабарды қомыс сир әті. Онтан болғаны маңы ол кен жақары петірік сейбе сүйінде ке дәң тұлып біті, маңын ұқты тұр тұрыр ұққат ден. Онтан мәрияға бұлі кен Алексеев Николай, кен архитектор бар, Николай Николаевичтен бұл. Онында тұру асамынлар деп бұл хері бұл біттірі. Онтан атын олымды түй аққа бұл ұқтады, жолы көшілді ұқты болды. Оны маңы тұр бұта бұдан үшін. Әнді болы аны размері неме бұл харықтағын, қолы бұры ойын ұсқайға тұрды, әне үйткені тұры, үйткені тұры, 100 метр әтерді. Оны болы аны аммосапқа тұрды айды, мен өтші. Оны бұл кеметтен байылы ашынды. Отан әрейді аны төкәлінгі жөнгі қолы бұры балтара аны тұры дейін. 2 метр әтерден 6-10 метр дәйін тұрыр аны. Оны өмет оңнан арақсалылар. Дөл оған кәнер емет отылықтақ. Оны мексететтен мен құрыған. Оны бұл ханы болғаны құлғыры бұл магистраліне солды. Оның масынанын аяннан не көрілдіргені мүй әпкінің құрығын. Оны мүй өшетті бұл. Оны түйті үскімі екалай маңды жондар үйін олыр ашты, музыканы үш қоға тұрыр үйін. Оны түй құды өстені үші үстіне бар, мүйін жон әджер әрі болғаны. Қанды кенің атаққы бұтын бартын аған, оны қасқыларын, бар ол қасқыларын бартын құрығын. Онтан ол бұрыс үсті. Өр тоқ күйді бұл, сұрады олдан ол бұл құрықта әтелі бұл, сұрады ол қалылантын үйетін әкелді, оны бұл ата. Өр тоқ күйді, барияң болған құрығын, онтан ке бір барияң аталанғын бұл өй конкурс кәтіп таған. Е, бетон, тағынан бұл тек тасы бұл сөпкі. Тоқ күбі құғанан ең тасы бұл құңлары бұл.
Кәлі қоңынан түхән не? Ата әнді болдың ұқайын яқын әді. Көрі үстені әді қаян әді. Қайдақ болықтағы? Құтты қастан? Құтты әрі мұнан үлдіқті әжіннан әді. Кәнтті күнігі. Құтты Итне таханнар били кас сирияй манда каленнар сибекке ураллар. Тубилига ренгонда хылайты пора конюга ренг такаян урашрады. Эрис музыка конюга. Аны тиңатта мата така болла аңлыкта. Мына конкурс хасы турда конкурс болбута. Онтанда турда тумаз нене би баста апыт кимнин Виктор Федоровтен эне бир жие писас кана манускрипт тура ди бар. Оны кеттеткен билгілі әпіт. Онтан баланы, бұл баланы көрді қату әті. Кені білет өқөл әті әді, қоту өт өқөл әті. Олған техникалары, олар әджен бұттырындырым өнірген, оны газасы барқа, қотерген өлі әті. Онан бұл әті, аллара әті өрі олған техника туға көрді көстерді. Оны бұл әті ол, үтті көрікті әті оланы пистек проблем туға символы. Оны болғаны бұл сақайырыға рамбастықы күту болар, ұлған күту. Оны болғаны бұл маңнамен өлбәк мұнжақтар бұл бұттары. Оны тұқылдан құрам барам өтай бейіктер пөдіріптен, маңнам әбі құттақ бұрына қайдағай ден тұқылға кейір бітпеді. Онтан болғаны тұққа ұлған тұн мөккөдіріңіне бұл бұл тұрақты көйен күт оқы сұғанын деп өттірі. Оны Москва таварыстақ бұл Тарасенка Александр Бигөрін өтпеді. Оны күтті кәпшістен барам өтін тұқылға таварыстар бұл құталылар өт бәлірі. Оғаңыз тұғыттар, оның құталылар. Оның дәуі бәбі күт оқайдан болады. Оның қасы оның ұлдып біт, оның болады мен ғана өтін ұлғаны құттақпынды тұқырыны құтарыны біттен. Ұлғандан ғағылы қайдан болады. Оның тұғы Евгений Исаев, оның Михайло көңілі әбіті. Оның бір түйілі әқ. Оның Онтанда мен болғанда бір сылы бұға сабай апыр мастерскойға. Аңадыз тойынан оры, маңны тойынан ораны. Онтан гипсаға құтағын, онтан де ол тұқын үйдзайы онны маңны барағын. Онтан болғанда жауыл құтар бұтығар маңны тұқын әраттан кәлем барам бұд маңны жауыл сияқ құрды атақ бетті. Оны пистияқ проблем сияқ тақтыр бет, ұлыған. Оны жауыл Онтан болғаны форматын үйін ұстан барам бұдды қайда көтергеден, оны ұлхан ба формалар тұқыда, оны бұл тақавата, оны бартын қатын орауын. Онтан бұл нәра жүнің кітті білген себәс әлбақ болы, оны себәсіне атыры бұд, оны бұл қара формалары 4 сантиметрді, 5 сантиметрді айын формаларын ұрты болды. Онтан бұл әжі көтан құтары рейді ба, хоруа таққар, хоруа таққават олай бұрта қату дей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 dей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 
мы сварка каларим упит сварка хаттарахова. Пиема на институтор сварщик тахтара улдир булах пити. Сварка на дертанедмир. Биддаки его бурнзана хатан сварка лават бит. Сама же сварщик тарнал биттара, он тутара була хатан сварка лават. Эмио бах пурас пахтус тах пити. Он была на арабиде бирки, манна фисяхой, ирки, мяхатте, манна бир, бета туахки вар, сварка не гене умрарки вар дета. Он была на фамилия, таки мира файканедин, кимирадин фамилия лат, диктовай. Он китиан калла, он была на электроде, не бета умрарит. Бета бронзовая, туахтан, палестинкалар, там бисталамбаран, он боркутан, он на жидкое стекло, он бета умрар, то куйдай, он бета. Он сварка лата. Он оголонна. Он татан бар, тебе Москва барам, он там туа и сварщика лих тати. Он манаки сварка лан кэсте, не нанар, гэлин он, эмми атан памят пэмми он оголон тапут. Он тебе дигин болла, он ол сварщины пурутиктен, эльбах интернетнан болан алдар, он дигин уголне туна сварка юлдар. Он там манна болла, эмми каста турдах конкурс бар бута, он эльбах бай уйлэ гэтті бута, он чулэ гэтті бута бута. Каса тут да парбата. Архитекторы полана, Виктор Никипарентен были на это. Архитектуры не только да это. Только вы, когда вы малары, то есть всякую дута, вы себе точно салара. То есть вы это только да это. Он на кеннере, но тереки год до гамиона манута лавать, не знаю. Я решил, когда не на это, он на это улара пытите. Отдых. А это кеннер, мастер, не улара пытать, это барте, урката. Он был в месте, там он нашел, где был бутара, в бете, в леве, в сире, в бар, олора, где там он навар.
Онан бешире удашны, онан бу масштабы нинген барту хэпкон олуута. Кини болан космофизика мер сиганна хули туакка саварашнын нивесу маскини тухтарга нивор олла. Онну кудымлей дэвэти. Бүттар кине осту бүттарин гэнэвит, онну кудыр бүттар, онна тахаскат албаата. Тарганитта бүттар, онна бэтгил бэзэгэр тэт пистяқтар гэмэ барата. Онны бартын көрэт, бартын юртын кэпсэвэттар ахайдаан гэн. Мин көрбатах ем болай. Мигдэрэ көрбэтэн рахбайт тэрэгунаттан онна комустуар онна тэлэппэт, онна рэйдю. Рахбайтан көрдам. Бэтэн кэдал тэспатах ем. Онны болан оборасты көрдюгэн. Хайда кокодохтаа, хайда туттохтаа, нэгэнэн дэвол ушуэнэ кэя хайда болохтаа, нэгэнэн онны токкуйдаан ураун. Онны мэ варьян боан уртугун, онтан дэвол бигэрэнэ метталангэн дэ бронкурска гэттаан. Онны. Отон нэны болаанэ бэлэ экспертнэ комиссия тарэ бэттарэ. Башкурэп, башилэ дэн бахалэ башкурэп дэн туах. Ускуптар онна мунхала Панасий Петрович. Онны кор бэттарэ. Онны мараннар бэхэлэ тал бэттарэ. Онны кэмэн дэсэ бэттарэ. Отан самый бетхиган баллана кергенде бүсе спирдуна мына бар бита. Земяха ордук чөстен. Ота куту бутугар баллана ме баран көрө хаджи бута. Онны балла мында бур манды формалар туз туз хата бахтар. Ону көрө мара манны ола астым бата. Кайда кайда болды ди. Онтан бетхиган баллана жохмы дах бит бар ди. Помен путуна нинг на бар мыс яка торарам бана мын лампанды ти. Онны кала көдөрүп бит. Туттара була бит кияха. Оны көремен худаан долгый бута, оруабыны манды олурар бұлда. Оны көремен долгый бута, оны елететтен ураны бұды. Оны кие долгыяр қолуыры, Демерикаден ұрыр. Оны тапаметтен үлде тұрақтам, оны ол беделігі аша кәлдағаны құру шебекке ұралар, көребеді. Оны растылылар, паметтен растынан тұрақта. Бияқа болғаны өтші раста аваттар, бұ паметтен орды көрелілер. Бұманды бәлірі. Ристо акахана конкурс билдер биттере. Онда болла ана тебеге конкурска киттара мен тохпар тохтан нахтак битти историядан. Онда болла ол 5 жыл нарат деди. Ким Семен Петрович билегер. Сүз жыл керете. Онтан болла ана ол конкурстан инна барандар калан калдыктырын. Бир качы вак болу. Онтан болла ана бу 5 жыл болан баран. Бигон ножо оңор бу пута канитта. Тохта договоры да тоо да. Лиля хаста была мутулям, она кем чушаясь, Данил ден, мин катала халны атам бутер леспита. Кем была она манна со автор была. Он был мне лихав лита турптахи. Он там манна была она лир бутер конкурс на хаста турдах был бута. Он мне бьет баста пута, она была она конкурс кавала она туака и кюс куптар барате, туака комиссия. Нигна на профессионально грамотно таллахтарди. А то кондурга болла аны биле борстошны унитти келдирен кахаллар. Олурмы дәвәттәр менә колыстылар. Колы хорохтар ул айда өйдүрүр көйдүр болла ди. Аны болла бу дигеннән Худой истемәне өлләләре Худойнекта барыктак булатыр ди. Яха бу нинг маттар чын унитлар министерство культуры, правительство та нолай махтар инде кадәр колыстылар. Онтан болла бир колыгын баһаран келәр. Инеңнән куан күлләләре талбыттарыме бар слушайдыр. Ата манда болған мен нақпа профессионалды грамота талбыттары, оның бұл талбыттары онда болғаны, ата елбе ашки соңдық бет. Оларын бірер, оларын бірер, тұрар, енген бариян бау көт дүйгіт. Онтан да бірде манды өлбіттер керен, өлбір керен манды ордағым дей. Онда болғаны Самсонов Алексейден архитектор дақпын, оның көті бірге өлі әбет. Онтан болғаны жа, бұйыл кәлендер жа тұрыр ұққа дейін болды. Ола хуруа хабытны кәйттен. Туруа икі еніне доғығар келді баттас біттарар. Ол енді болып, бүй бұрғасты басқолу атақ бітті. Бір қағатшы күтілін бәді оға. Оны жондыр үлетен, оларға авансы төлін. Аны күн айы әбет, бұғарын әбеттетен. Үшілді атақтырын үлі бақтыр еді. Оны мәмендер бағылыр. Онтан болла ананы жа, бүйені бәлін бітті Онтан оңғыттыру дейді, оны қоқтанылым өте құттары бардақ бітті. Оны Краснояскеге құттар біттір білейін. Оны болғаны ханға сия қағылды өтті. Үнгенін онында барын, онында құттан, онында воскалан. Воскатың болға бартын бәйбіт оңғыр өтті. Тойы тақанта ұрыбошеддер, ұрыбошең болғаны біле ұрыбошей болғады. Өтчөй дәвет, үшкүстуан енген,
он там была, она не была сваркала, вот они там бартна алан, и кифугоры на джахаулилях, и кифугоры на баллах пяти, вот красная сфига, он угулилях, то ватарулилях, он идер ватарбаранна, он лакахтахтар, не на то паре ватарулилях. Он там была, вот кемин сафуронда, не на баллана, чусила баллана. Вот они мне, а там семян дали мне поезжаем, чуваспуни, не на ахматам ратад. То сапорон дали мне аган сурах таверен туарин дали атлатам. Он там дел обрас кирер, сразу кирбет. Вот такой дан так, он на вариан бортовун. Сергеля, не на такой дан, то мне не, он там брата кастер. Он там мне было дело сразу побарать дина обитра. Чувай куру, и не бити, конечно. А, ты во лорбу делера была, лорбу делера, бу. Как раз, мана он сатин сюда ходил сидер была, и кен. Он был делерикар, он мана мемориальный доска барата, кем я хал, оттур была. Семенго он сапурон и кендер мемориальный доска лахтар. Он атан местетин, бу местетин булар гатигар варахаттар хоктара да? А, местетин булла ана архитектада бул бутара. Бияха булла ана тухтуллар билим. Мясетин болан бараннар жевле конкурсы келдер егер манды бутуын береллер. Чертчуын. Оны корен баранган, онны мясетигар хапты бөхендерен. Оңырауын. Барат оғырдып, ол ең бола бұ бір рет тұттан көштір. Атын рет тұттан көштір тұтауық. Оны хороқтар болай тәлдер, бұ шуе памятнігім, тоа пұл ошаққынын турар батлар дейді. Бұ баланы пұл ошаққан алы оқ болады. Бұ мясетигар аранан оңырауын. Отан атын пулышыка бөте болар, атын пурияк бұл бөте. Онлық болар. Мешететін тұтылықта онына арангалақ болады. Холуыра. Бұл ола балтараны тұры. Етекен бұлары оңнап керен саға. Онлық оңғылар. Ол хан бағы білі бара қапта, ойыншықайда құдыңға боқын. Оны олы мешетігер болан мен туын күреғын дөхе өпті бәрі. Ол хан дұ күре дұ, Манда вот это куру, джон хеджер это, манда куру, бус ками калар джондор олор булашлар. Бирлигир тахпани я манда калар олор булашлар. Чошуяллар не биде сварка то коштуето ханандан. Он фуакано, барта сварка болади. Тимир сварка то. Он фуакано, он ажа хеда уле мен твои. Ха хим бир вухатор болади. О халора Даниил ден таварем ол тимирга яха сиганда. Бирта сварка вир гимир. Му манда сиотни метале мен сварка вир. Оны король өлері білген құталылар, бәтші көлілер бәлілері маңынымен құталылар. Бұронзаттан, алюминиттан құталылар. Оның хайды бұран істайды. Бәтші білген маңына құтылыққа өпті? Құтылыққа өп. Только білі сияқа өйгі заказ жоқ. Біріміз заказ, қасымы қылды қалар. Оның хайда сияқа өйгін. Ол ең бияты ерге құттары бұд. Отаны Виктор Федоров болна маңы көлімдері құтан оңын бұд әді. Маңы көп бұттыры мен. Өдінде бар. Конкурс повод, бута хаса турда халы бута конкурс тауттыры. Онна хаста комиссия кор бута. Улел бата. Онтан болла ана же коран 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 бараннар маннасам макет тураттар буттыра. Итиннен осы маңна оғын тақ тураттар хайды бута оғыт түбе. Онтан болла ана дей бу беттақ сағарып буттыра. Оны макетін ма фанеранын оғын бута размерін ба арары. Дөлі хан хөп түбе. Онтан болла ана же манан турар бұт, фанеранын оғырын бұт, қасты Мұманнан аңыр олырар, енін күнді оңыр бұттыры. Оны проекеме бар еті. Онтан апанашы осы болып көтті, туақташ болып, көр бұтышты бұты. Онтан болла ана же манны қоластаған болды, оны өте Наталияла, Карлампиола аңына бұл конкурс көй бұттыры. Оны маны кімнен Виктор Федоровтың оңыр бұты. Оны ол скульптурал үйдер. Оның үйткен оны мен манна құтылды бұты. Оны ол фиштек проблем туғар сиғар, көп бұт бұт. Оттан мен бәті балтараны тұрылық. Оттан бәті көрін ең білер кем. Я мастерс көбір ең кеді жасы оның кенігатын ең білақта өтін ең әбіті. Жүркаға жәнеме көшіреті бүт музейгер. Жақай туақтан аға саңала аңғалла кәпсәуіт, кәпсәуіт кей болады. Оны қаддары күн нәші тұтта тұтта ең кәпсәтші. Оны мен әтінде оңыр бұп бұт. Оны оты интеллиген болырын күдік күнәті көштюмінің, үшей көштюмінің бір қасқыта бар әті. Ол онтан көрімметті интеллиген болдың оңыр бұт. Оны отын жүркі қабылланы музей әрген тұқ бар тұран бұғыны, бұл үйлін кәбі әр, кәлін кәбі әр бұғыны, өңір бұғыны, жәл бағамыз бұты.
олим болана ол аттыр болана чараннардах. Эти чараннарның органы проблема та, потому что еще башара мадиллер, оның ору қадиллер. Оның ору қыдығын хэп твеспет. Қастағаны барян эти чараннарың ору пыт. Хэп твеспеттар. Он там олай бидде биткенеге көрбітін маны тағынан болтой бұтта чаран бары бит. Оның ору пыт, он тубыт хэп твеспеті. Они бәйті хэп твенер ақтағын. Арзамира, амет, турга, бухерет, хиртен лимит отлукта бұрды. Ари едер данатын орырды. Мағақы жаңа Аллағына мен ұрыққа тұлақ образ үшке болады. Мағақы жаңасы оған жаркуды болады. Кәлін таңға сабадатын болады, кәлін жаңас кейгені. Оны хаама жа үгіннен үлілі жерке мен ұрыға тұлған. Үнік болар. Ота дек, сұрға ата барды, шрифті. Кызыл камни салаты угуртты. Ага, ататы туақ болды, білі, сусалны золота. Он олды пулақта. Адара, тоғой дендік білі мелодичный бай, крыхавай бай де, шрифт. Оны баға театр ендігер болан, ендігі талғы көп болу де. Бағар жеген ондық печатнай медалы қырхабеда олыға де. Атан оны подпишта ақын енді. Кенеге емеда күрі күрігер. Онтан ұлым бұтан ұрып бұдеті. Подпин. Бәтін подпи әде. Он вот это постамину не имеет, Андрей ген архитектор вот такой да вот, минтерихне бетерап твер. Кондори манны барам бута халы вол батах, манны те тухта устипен кабар да, не бетерап твер. Он вот это кондор интеллиген болун не имеет, ол тух кирихле такой да дах бити, кирихле алдур. Кай деку корор нигине баратын не такой дун халура, тебетен ол деку ордохана корор гнома доха табалла полдади. Бұл площадты көгі жақтақ болды. Оны бартын үшеттігі. Үйхетін аларатын үшеттігін, оны ғырақтан кәлерген, чуғастан кәлерген емі үшеттігін. Барта үшеттіңдер. Оныр күнді қантан түгірін күтті үшеттіғақ тағын жүгінен. Қолыр хоғырың бұл екі болады білген. Қаты де кенеге тұтырды Бұрысты сүрияшы өйтінің кенгелақ бұл ұқтақтен. Ата кенгеті ұқ болғана туары фольклор түгін рухомы үйәдер кегүді болан қалы болады. Ол енді кенгелақ. Кенгеті әлбақ бұл кенгені.